Men Yavur Mustafanıñ pek qart olğanını zor da bir eki kere kördim. Urkusta köyünde doğdı o. O soñu yaramay adam degildi. O ufqareler pek acıydı. Ufqara adamlara, qorandası çoq olğanlara acıydı. O pek bir aqıllı adamdı, Yavur Mustafa. Türküsi de bar da, Fevzi Bilâlov yırlay da türküsini. Ana, o soñ kitti Baydar köyüne. A şimdi ne dey Baydarı? Baydar ştay. Unda köçip kite erteden. O Baydarda da qaldı, soñ naz oldı, ğayıp oldı, kitti. Yavur Mustafa erte ölip kitti. Men onı çoq yetamadım o aqranına. No, yaş olğanını bilem Yavur Mustafanıñ. Yavur Mustafa türküsi ise qaramannıñ adını ebediyleştirdi. Ustadan aqanda suvlar, Tınmay aqar bulanmaz. Mustafa da soldat kitti degende, Bütün Baydar avası quvandı. Yahşı oğlandı, yaramazlığı da biledi, Cemaatı içün pek qayğıradı. Yaşasın da oğlan, çoq yaşasın, Urkustanıñ içinde.